Centro de Publicidad y Difusión, Años de Juárez. Hola, ¿qué tal amigos y amigas del canal? En este primer vídeo decidimos compartirle materiales para sus ediciones de audio, totalmente gratis. Antes de dejarle una review de los efectos que trae este paquete, quisiera hacerle unas aclaraciones. Todos los materiales que le podamos compartir, no son totalmente de nosotros, son recopilaciones que hemos obtenido durante estos años de trabajo. Para que estos materiales sigan siendo gratis y sin acortadores, solo les pido que le den mucho apoyo a este vídeo, regalándome un like, suscribiéndose y compartiendo este contenido para llegar a más gente. Entre más apoyo tengamos en estos vídeos, les compartiré más materiales totalmente gratis. De igual manera quisiera que comente en la parte de los comentarios, qué materiales, tips, tutoriales, consejos o lo que quieran o necesiten, para crear un vídeo acerca de esa temática. Recuerden que, no todos nacimos siendo expertos en algo, por eso nosotros les queremos ayudar con lo que podamos compartirle para que mejoren en sus proyectos audiovisuales. Agradecemos a todos los suscriptores que tenemos en el canal y a los nuevos que se sumarán. Se lo agradecemos mucho, nos vemos hasta el próximo vídeo, saludos. Centro de Publicidad y Difusión, Años de Juárez. Centro de Publicidad y Difusión, Años de Juárez. Centro de Publicidad y Difusión, Años de Juárez.
Centro de Publicidad y Difusión, Año de Juárez.